Mahir Otomotiv Burası Göçükkenar Merkez'de herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aracımız Mercedes marka aracımızın tamponu hasarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Plastik lehim onarımı öncesi eksik parçalar, kırık parçalar mevcut. Tampon değişimin önüne geçmek için elimizde olan plastik lehim onarım işlemlerimizle, elimizde olan imkanlarımızla tamponumuzu tamamlayacağız değerli dostlar. Gördüğünüz gibi. Adresimiz Hatay Antakya Yeni Sanayi Sitesi, Güzelburç Mahallesi, 6. Yenişehir Cadde. WhatsApp irtibat telefon numaralarımız 0505 059 1509 0505 059 1509. Bizleri Facebook hesabımızdan, Instagram hesabımızdan ve YouTube kanalımızdan Maneti Boğazı Göçükkenar yazarak bizleri takip edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Her zaman hizmetinizdeyiz ve bizleri tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diliyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Mahir Otomotiv Burası Göçükkenar Merkezi'nden herkese selamlar. Gördüğünüz gibi plastik lehim kaynak onarımına devam ediyoruz. Mercedes marka aracımızın tamponu plastik lehim tadilatıyla onarımını yapmaktayız. Adresimiz Hatay Antakya Yeni Sanayi Sitesi, Güzelburç Mahallesi, 6. Yenişehir Cadde. WhatsApp irtibat telefon numaramız 0505 059 1509. Bizleri Instagram hesabımızdan, Facebook hesabımızdan ve YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Bizleri tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Mahir Otomotiv Burası Göçükkenar Merkez'de herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aracımız Mercedes 200'de. Aracımızın ön tamponu hasarlı durumdaydı. Plastik lehim onarım işlemimizle tamponumuzun eksik parçalarını giderdik değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Üzerine bir boyası yapıldıktan sonra bir daha çekim yapacağız. En son çekimimizden sonra yorum ve beğenilerinizi kesinlikle bekliyoruz. Adresimiz Hatay Antakya Yeni Sanayi Sitesi, Güzelburç Mahallesi, 6. Yenişehir Cadde. WhatsApp irtibat telefon numaramız 0505 059 1509 0505 059 1509. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diliyoruz. Bizleri Instagram hesabımızdan, Facebook hesabımızdan ve YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Tekrar bir sonraki videomuz yüklendikten sonra tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diliyoruz. Mahir Otomotiv Burası Göçükkenar Merkez'de herkese merhaba arkadaşlar. Aracımız Mercedes 200'de. Gördüğünüz gibi tamponumuz yarılmıştı. Parçaları eksikti, kırılmıştı. Plastik lehim onarımı sonrası değerli arkadaşlar. Ve boya onarımı sonrası. Adresimiz Hatay Antakya Yeni Sanayi Sitesi, Güzelburç Mahallesi, 6. Yenişehir Cadde. WhatsApp irtibat telefon numaralarımız 0505 059 1509 0505 059 1509. Bizleri Facebook hesabımızdan, Instagram hesabımızdan ve YouTube kanalımıza abone olarak takip ederek bizleri güncel yayınlarımızdan haberdar olabilir ve takip edebilirsiniz. Adresimiz Hatay Antakya Yeni Sanayi Sitesi, Güzelburç Mahallesi, 6. Yenişehir Cadde.
WhatsApp irtibat telefon numaralarımızı tekrar belirtelim. 0505 059 1509 0505 059 1509. Araç sahibine geçmiş olsun diliyoruz. Bir sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.